Utoma and the YouTube. Kedu Kunome. Oh my god. Hi guys, welcome back to my channel. I am Victoria. My name is Victoria, and today's video is going to be not really a tutorial, but like a get ready with me, where I get ready in my native language, which, if you guys don't know, is Igbo. I'm Nigerian, and there's different tribes in Nigeria. So I'm from the Igbo tribe, and we speak Igbo. Okay, this is also my first video of the year, so happy new year guys. 2019 is going to be an amazing year for me, for you, and I'm looking forward to it. Wish me good luck, because I understand Igbo really well, but I'm not the best at speaking Igbo. I hope my parents are not too disappointed when they watch this video. But yeah, anyways you guys, don't forget to subscribe if you aren't already, and give this video a thumbs up if you like it. And yeah, let's begin. Ihe makeup modi n'ime akpanka. Nkeji Udenka by Pixie. Aha ya bụ Rose Ceramide Cream. Kita nkeji primer nka. Aha ya bụ Sephora Beauty Amplifier Oyi Otwa. Agamatia. Oh my god. Ngeji ya. How do you say this? Wow. Ana metia n'ihu m. Kita ana meji foundation. Aha ya bụ Born This Way. How do you say that in Igbo? Aha ya bụ, oh my god, I can't say it. Okay. Kita aga meji foundation mu. Aha ya bụ Mụọ Ya Otu A. Ndị mee ya bụ Too Faced. Ọgụ na so aga m emepe ya. Oh, ngeji shade Chestnut. Okay. Ngeji brush nka we ngeji brush nka ngeji brush nka I blend ya. Ịchọrọ gị dị otu a. Kita aga m eji concealer mu. Ọ bụ Too Faced Mụọ Ya Otu A, and shade ya bụ Butterscotch. Aga m eji mmiri nke a. Aha ya bụ MAC Fix Plus. Ọ dị onwe isi lavender n'ime ya. Ọ dị ọma. Kita aga m eji sponge. Aga m eji okpu. Aga m eji sponge nka wee mesie ihu m. Aga m eji concealer ọzọ. Aha nke a bụ Toffee. Aga m eji ya mee ihu m otu a. Aga m eji brush nka wee blend ya out. Ka ọ na-eje towards, ka ọ na-eje n'akụkụ hairline m. Otu a. Kita aga m eji powder nka. Aha ya bụ Benign
aha ya bụ benign powder in banana. Ana m eti ya n'ime aka m. M ga-eji sponge nka weti ya n'ime. Ana m eti ya n'okpuru anya m. Powder nka ọ dịkwa ezigbo mma maka ọ ma mma n'ime foto. Etu a ngwana kita anyị ga-eji brush nka ma powder nka. Aha powder nka bụ Sephora obere smooth na deep. Color nka ọ dị oji. Aga m eji ya contour ihu m. Otu a aga m eji blush nka ọ bụ by Mary Kay. Aga m eji brush nka wee dowe ya n'ihu m. Otu a m ga-eji brush nka wee ji highlighter nka. Aha ya bụ Delicate Dew by Pixie. M ga-eji nka nke dị gold. M ga-eji ya wee dowe ya ebe a. Ihu ihe na-eme. Ihu ọcha. Ọ na-acha ezigbo ọcha. Aga m eji brush nka wee blend ya ihe niile. M ga-eji pensụl nke anya. Aha ya bụ abụọ ọkụ by Absolute New York. M ga-eji ya wee mee anya m ka ọ dị ka nke cat. Ya. Aga m eji pensụl nka. Aha ya bụ GRWM by Ruby Kisses. Ọ na-acha rich chocolate brown. Aga m eji ya wee mee eyebrow m. Aga m eji mascara nka. Aha ya bụ Better Than Sex by Too Faced. M ga-eji ya na anya m. Kita m ga-eji brush nka wee ji concealer m nte n'okpuru anya m. Aha ya bụ Butterscotch. M ga-eji ya wee dozie eyebrow m. Ngwanụ ka anyị mechaa anya anyị ga-eji eyelashes nka. Aha ya bụ Easy Lashes. M gote ya na beauty supply store n'akụkụ be m. M ga-eji glue nka. Nke a bụ Darkness. M gote ya na beauty supply store as well. Aga m ete glue nka na lashes nka. Anyị ga-eme ọnụ anyị. M ga-eji lip liner nka. Aha ya bụ Luxury Lip Liner by Kiss New York. Ọ na-acha roasted coffee.
kita m ga-eji lipstick nka aha ya bụ NYX Lingerie lip. Ọ na-acha dusk to dawn. M ga-eti ya n'ọnụ. M ga-eji lip gloss nka ọ bụ by Too Faced. Aha nka bụ Sunset Crush. Eji nke MAC. Aha nka bụ Viva Glam Therapy Hensin 2. Ngwanụ kita anyị ga-etinye lashes anyị. M ga-eji mascara m dowe ya n'okpuru anya m. No, m ga-etiwe ya na na lashes m wee nọ na Gwanụ kita anyị ga-eji spray imecha. Aha nke a bụ Continuous Setting Mist by Morphe. Ọ na-esi ọfụma, m like ya. Ngwanụ ndị mmadụ niile, nke a bụ ihe m mechana. Okay guys, so I hope you guys enjoyed the video. As you can see, I was really struggling. A lot of words I didn't know how to translate them into Igbo. But yeah, I think I did really well, considering I hardly speak Igbo. But like I said, I do understand quite well. I just can't like respond fluently. But yeah, anyways, I hope you guys enjoyed this video, and please, if you did, don't forget to share with your friends and family so they can have a laugh as well if you guys found it funny. Thumbs up this video if you like it, and subscribe for more. If you have suggestions of videos you'd like to see from me this year, please leave them in the comments and I'll be happy to bring those to you. So thank you guys so much for watching. Don't forget to follow me on all of my socials to keep up, and I'll see you all in my next video. Have a wonderful day, week, life. Happy New Year once again, and yeah, Chuku Gozie Unu.